Allez, hey, faites du bruit pour le Roots Rêve Sound System encore une fois, la famille. C'est quoi, tous les soundman et les soundwoman qui sont là, ils comprennent ce qui se passe ici. Mais ceux qui ne comprennent pas, tout ça c'est du matériel des années 80-90 de Stefano. Il s'est détiré pour trouver tout ça, you know. 90s and 80s, yeah. History time, you know. Yeah. Once again, we say big up each and every one, each and every crew, all the Italian family. Vanchiglia, Sound System, big up yourself. Militant Youth, big up yourself. All the family down there, yeah. C'est un plaisir pour nous d'être là ce soir, you know. Et people, encore une fois, fais du bruit pour Léo, Digital Power, qui organise la session ce soir, s'il te plaît. Yeah, man. Our next track, Hitman&Fiza production. Listen this one. Hitman&Fiza down there with the production, yeah. I think when you're right, Lisa.